Добрый вечер. В эфире «Региональные вести», в студии Лариса Шамаева, и в начале главных тем. День памяти и скорби. С раннего утра во всех мечетях республики прошли религиозные мероприятия. Как почтили память ушедших, покажем в нашем выпуске. Живая память. Помним, скорбим. У могилы первого президента республики собрались родственники, богословы и официальные лица, чтобы отдать дань уважения. Чтим подвиг предков. В религиозном комплексе Хажин-Беш прошло мероприятие, посвященное Дню памяти и скорби. «10 мая республика отмечает траурную дату, когда жители вспоминают тех, кто погиб, защищая Родину во имя ее единства и мирного процветания. В этот день во всех мечетях субъекта читают молитвы в память о погибших. Также в этот день чтится память тех, кто не пережил годы репрессий, унесших жизни сотен тысяч людей. Еще одна национальная трагедия – гибель первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Рамзан Абуев подробнее о трагической дате. С высоты минарета в мечети Ахмат-Юхта звучит величественный азан. Этот призыв к молитве собирает представителей республиканской власти и религиозных деятелей на коллективный утренний намаз. Так начинается День памяти и скорби народа Чеченской Республики. Ежегодно 10 мая вспоминают первого президента, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова и всех жертв многочисленных трагедий и кровопролитных войн. Чеченский народ пережил века страданий, войны, репрессии, геноцид. В критический момент истории на стыке 2 тысячелетий Ахмат Хаджи Кадыров взял на себя смелость изменить ход событий. Это была огромная и ответственная миссия. خلق وإعادة مصهم دوها دينجل دهكن قضية الماستوي وجوح تيعينش ويقام ويموك حيزوش دا أصبح كنجدينا أحمد حشين يخلو تيلات تبال تيلات وجوح بصل دين ويمر سنة تيل صومون نوخشي خلق عادة وي تحي بيرتكي هليت طبعا شيء سادية مصو أور تعديلته داق إشت ونية داخل عن دقو ويجرينا واستبو داق وين تخن ديسياتو وميك داس دال عالش ويل رمزان حاجشت ويقام شادريكي دال بوصل نح عالش ويل دال بقم دعويل طول ويل وين مخ دوق ساخن شدو مصو متع ويمخ كام ويمخ كلارها إيش بريكي ديل قهية تنبو تخنا وسطيب نيره بقي قي مشبوش دنيا تيتديلش تخن نوخشي جوخيل دول حال تخن دول حال تخن مخو وحلاتشي وخلقا ما كان يوقع عن بولش دنيا الحلقة يوقع عن بولش دخيتنا وي برنيق ما عندوش تخن وي والله ميك دا رمضان حجيب عندوش دا خنا حيجة تدش ايو زاميس إما بيرتاش اي تول دا برتصع بولش تحي بيرت كيولوي دا ليغ الويل دا رازو تقول بدول أعمت عج سؤال بيع كنياق ولا توليل ولا تنويلنش توديتك خزة يوين دقدو ويماك دا شي غمي الأعداء إن بلغ مداقرة ويخلون جتعيد دق وديونا ومحكع ديونا دا ضيق الوضع الغاز وتقوم بالدول أعمد عجيتي أعمد عجيت اللي دعاقيتين هالبار تو هالمارش قرياستي بوش تعقل ويجي بوتا إشت وين مغاقرة هوك ديانس ديون ويبلغ دوق ويسيبريع تسعير بوش ويدعقل غنى ويدينا انه يجي ديون مسو ديون وميخداس رمزان عسما الله تاع قاستين وش ديون تعمل قلنك دقال وش ديون ساندير ساعه نش دو اشتغنا سيلنا ويا عمد عجي دال غاز وتقبل دول تنصرف الفوند وميخنا امان وستيون وميخداس رمزان عس دوش دو ساعه نش ديون دال قبل دول سيريز مسيري دال ساعه دول سيريز.
Имя Ахмата Хаджи Кадырова стало символом верности обществу и безграничной любви к родине. Как отметил муфтий Салах Хаджи Межиев, первый президент всю жизнь служил своей земле и отдал за нее самое дорогое. إذا أولي شيء الله ديل وصل قصبلها مخوط وردوش وكيت حقرش دقيردوش دالا بقولا قبول بن حق يسنا أعمد عجنيق سو حقدوقا سو أرداقن دوشتونية اشتباه بن سخين دالا هرثيك بلش بويتو بوش باتس أعمد عجدا لازم قبول دوش وقع علم سدخ الله قونا سدخ الله حاج مريد الله دنيا جوها شيخ ترني ويتي عارفيش قصتي قانون دار شين دوخ حيقل ديلا إيمان ديلا ميرل ديلا قديانال ديلا خزغ لق ديلا ديل بيدر إيل شو يدر صلى الله عليه وسلم شي أستاذ بيدر أولاش بيدر شي موقع بيدر دار شين دلار اختر أصنخ دار ديكا دينا إشتا ديقلوني قاچنا قوي ديري شير. Эта дата – еще одна возможность почтить подвиг павших героев, защищавших интересы народа ценой собственной жизни. Даже стоя на грани вымирания, чеченский народ находил в себе силы и мужество не только выстоять, но и сохранить свою самобытность, стойко перенося все испытания. Всегда, испокон веков, в нем билась созидательная энергия. Она была источником возрождения, помогая залечивать раны и вновь строить жизнь. Создавать семьи, воспитывать детей, развиваться. И сегодняшний день – яркий пример этой несокрушимой воли к жизни. Рамзан Абуев, Ислам Ибрагимов, Вести, Чеченская Республика. Главы региона после утреннего намаза посетили могилу первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Сюжет Турпалали Тайсумова. Ахмат Хаджи Кадыров стал символом возрождения чеченского общества, политиком и воином, который сумел ценой собственной жизни защитить свой народ и страну от врагов. После утреннего намаза к его могиле пришли внуки, а также члены команды, основанной первым президентом Чеченской Республики, мюриды, богословы и официальные лица. Вместе они прочитали мавлид, сделали дуа за ушедшего в праведный мир героя России, чья политика окончательно завершила расслоение населения, объединив людей на пути к благому будущему. أوقيلينسا سوريانسا دينسا واخرسا مصو أغور وحيش بالفايدة خون ساتsa سدش تابتر العياز وشلاتش دو ونالش شابع عندول شا خلدوش دول ديكم يخاد وشواتس ديل إذا العياز دويش دو ونالش بقي بالنش قال عليه نوي وي خوغر دو خوش دوش بقي بالنش قال وين دقادوش ديكشنا مسكشنا غيلشنا دوعنش دوش وزن ديل بقون دا واقعت هون وبالغ وحاول دا غامبوش ديلي دوخ حستا بلا دال وين دوعي جوب ديل ويقوم اجي ديكو وش والقونا خارجه خارجه وين حلقه باقنا ديل دوحكو ارباقن بوش نقبع عندولشا تانا اني قدا قبول بربع عندولشا هر وين غشتوش دول هستيمش حاليا دخوي. В день памяти и скорби народов здесь вспомнили всех героев, которые погибли в борьбе с международным терроризмом. Благодаря их подвигам регион пришел к своему нынешнему благосостоянию. Это прекрасные условия для жизни и посвящения ее изучению религии. ديغ ميجيش ديكثر العمل اشتاند عني السر ظلمي بيتني يوشوش توبونس سان دعال بولبر سالد عتسقيتر هرماش ولر خمبر يدوق هناك شيء وزغل والديل سودين دولشتول ديك يوصم دعدا خداوات سو شاديك دعدوق شوات بوغ خمبش ولا شا صودوق شو بوغ وي دال مولا الحمد لله دال خاصة مو موخ خزدوش تالوش أق ماجدكش مامسوش إلغيوش سيلغنا دكتور إسبع أق فوقن أولع خلبوش بولش بيرش غازوت كنت سيد أرخ
اشتقي غازوتي تصرف حديلن اسبع ماجدك دو يغني عمتشنا ويكوت هاكل اشتيتسا خاصة مجوبة بيشبول روح وزغل وجدالة خاصة من شارع خم بن شارع دويلة قوي. Младший брат Ахмата Хаджи Кадырова Магомед поблагодарил участников богоугодного дела за их искреннее внимание. На утро верующие продолжали приходить, чтобы почтить память выдающегося человека. Деятельность Ахмата Хаджи Кадырова стала отправной точкой в развитии родного края, став крепкой частью большой и великой страны. Торпал Алита Исумов, Хусейн Мурдаханов и Ахмед Хизриев. Вести, Чеченская Республика. На территории комплекса Хажин-Беш совершили зикр, посвященный Дню памяти и скорби. Собравшиеся вспоминали героические подвиги первого президента Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова и его соратников, отдавших жизнь за благополучие на чеченской земле. В мероприятии принимал участие наш корреспондент Торпал Алита Исумов. С общего намаза в религиозном комплексе Хажин-Беш начались мусульманские обряды. Имамы, кадии и богословы прибывали со всех районов. Под руководством председателя Совета алимов Республики Северокавказского федерального округа Хожа Ахмед Хаджи Кадырова встреча посвящена Дню памяти и скорби народов Чеченской Республики. دال ديكن سبيقهم بويل سارن ديل حيخو مجلس دقهم دو ديل حيخو مجلس مصو ونخ إقام عالش دو إقام عالش دو سون ديلا بقي بيرسا حيوغم حجي مريدش دال ديكن سبيقهم بويل سارن دال يرساغ دال لا تشي مستري قوبل دويله آخر أهل على أحمد حجيئة وين بلش برقية يحكي شي توباهن دويلة هر إلياس حاجة كيرت عواخني كيرت يوهر سعن زامن شوح حوصل يوغي أنقو كيرت بيركت إلياس بيركت يوص عقيت شوهو كيرت حاجة بيشأر وين تهنولش مخداس رمضان حاج حفظه الله ورعاه شو خز دولو دين خز هر يوقت دولو يا قنا هو ده حر وين قش دول نعمة دعوتين حجر يرقى ماجدك درقى ذكر دمتك. На протяжении многих лет наша нация сталкивалась с тяжелейшими испытаниями, выпавших на долю людей разных национальностей. Прося Творца о милости, верующие восхваляют Всевышнего, читают салават, произнося имя пророка Мухаммада. Да благословит его Аллах и приветствует. Участвуя в богоугодном деле, они чтят память жертв кровопролитных войн. Этот день объединяет общество, а религиозные мероприятия охватывают весь субъект. Официальные лица, присутствующие на религиозной встрече, рассказали о важности этого дня, поскольку достойные люди ушли в праведный мир, борясь за свободную жизнь людей на родной земле. И наивысшую цену за их благосостояние заплатил первый президент Чеченской Республики, Герой России Ахмат Хаджи Кадыров, который остановил кровопролитие двух военных кампаний. دقل خلا تالا عم داجين جالدر ياك أي شيء دول إيمان دولش تو أربع قنيق يا شق دول نيتحن الدين الإيمان دول مثلا دال مولاح إيش وين قشتو دينو نقشق عمد حاجة نق باندوش إرسية داخر دوش خز ديخش وخوج نادو نق دحوش ودي بيسي دوش قهوش وين مخدا رمزان حاجة و ديريس خلصون ورجعنا أنا أبشسنا فوند كيقول عيال مكنان أيمانين ديريز ألور درسون أختارنا ومخكح ريونة بجنش دوش ساغنش دوش دقا إيش دقي ساغنش دوش مس غيلشان دقاتوش البقي بلخش مقدبيش وين مثلا ما وقاري خلش خنا ها وقاري خلزامي وش خنا دونا دال دال الولد دال أوبل دول عمل حال هذا دونا عمل حاجة نقبع عندوش طان إيش برش زجر ده وإيش دقلنش دونا دقبع وحوجة دونا
هالبرة تو أحمد حجي نقبع عندوش تو هون ألشة وتروح خلوا البيغل دونا إيه من هرزكرش مديه هالإشتي مديه بوشل وقار بيوي بوشل وها بيشان دونا تعالوا على شيء قوم دونا صدق على وبيرو президент أحمد. У региона все желающие беспрепятственно изучают ислам с малых лет, укрепляя веру и передавая поколениям. По завершению для участников организовали САГ. Торпа, Лолита Исумов, Ислам Ибрагимов и Магомед Бараханов. Вести, Чеченская Республика. Такие вести и еще больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных сетях и в приложении «Смотрим». С вами была Лариса Шамаева и до новых встреч в эфире.